Ӕнусты дзуринагӕн цы баззайы аивад ӕмӕ литературӕйы, уырдӕм ирон адӕм дӕр бахастой сӕ удыхъӕды ӕвдисӕндартӕ. Уыдонимӕ ирон драмон театры артист Цӕргӕсты Дзамболат. Куыд зонӕм, афтӕмӕй театры ӕппӕт сӕйрагдӕр тых у актер. Уый хъуамӕ ӕвдиса автор йӕ уацмысы цы адӕмы цардыл дзуры, уыцы цаутӕ. Хъуамӕ йӕм хӕсса йӕ адӕмы миниуджытӕ. Иуӕй-иу актертӕ сӕ тых саразынц фӕлгонцы мидис ӕрмӕст ӕвзаджы фӕрцы равдисынмӕ. Фӕлӕ нӕ равдысты хъайтар Дзамболат у нӕ адӕмы минӕвӕрттӕй иу, хъӕздыг уды хицау. Йӕ куысты канд ирон нуарджын ӕвзагӕй нӕ пайда кӕны, фӕлӕ ма йӕхи ӕрхъуыды ирд мадзӕлттӕй, уымӕ гӕсгӕ йӕхимӕ ӕркӕсын кодта Ирыстоны театрдзауты. Йӕ цард ӕмӕ йе гъдау йӕ адӕмимӕ иу зӕрдӕйы къӕрттӕй конд сты, ӕрдзон ӕууӕлтӕ та гуырцӕй рахаста. Дзамболат, дӕ сценӕмӕ фӕндаг цӕмӕй райдыдтай? Йодӕттӕ нӕ зонын ӕз. Мама мын сӕ дӕ хорзӕхӕй кӕд кӕд сӕ не вгъау кӕныс? Мӕнӕй фылдӕр хъизӕмар ничи федта, суда поступит. Ома? Поступала с ними. Куртку разбирать кодтой. А, Мӕскуымӕ куы? Ома, не взяли меня. А что сами брат Шордял бегал, выгнали. На второй курс мам Галабаса там, там приезжал, приехал. Мам на экзамен шкоты возил Гутеррес, Анхел. Вот когда да, брат, он нужен для второго курса, он нужен, что Харсвин Рухшауер Кавишбат, Уйдер Багарси. Уйдер, нет, горбуна жахта нет, у него никаких документов нет. Ӕмӕ та уӕддӕр нӕй. Уӕд ма закӕрдимӕ чъырӕй бамаста. Уый кӕцы аз уыди? 69-ы поступить скодтон. Ма уырдӕм ацыдтӕн, мӕ Каирӕмӕ Таугазы дӕхъихъӕуккаг. Валодя. Ой, Бурсичы та нӕхъӕуккаг. Вот тогда Сочи. Гаврил. Гаврил. Таугазты. Мӕн бацыдтӕн, цыдӕртӕ бакастӕн. Он и чутка кодта. Ждам арс. Дӕуӕй арӕзтой арс, ома дам ды арс Йӕхӕдӕг уыди арс. Йӕхӕдӕг. Hala дӕуӕй арс. Hala. Мадам дӕттам роль Труфардина. Стӕй мӕн общежитие брат скодта университет общежитие. Первый тур прошел, а на третьем туре художественный руководитель принимает. Они до них поступал, что он Розаима, Цирихаваима и Баскаев. Мама пули ноги рак, так косим потяга пацамала. А мы машар бада жум надо беда, а то то не ваш. Худрук а вот то, то, вот то, то, как у меня запомнил 65-го года, 69-й год. Мордар Багаштан, мадам совещаются. Кого из них брать? Один меня, другой дан обоих. Вот давай пошлем в Министерство культуры, там разберутся. А база, чтобы фаршен туда-сюда. Мазахам база, Мазахам база. Короче, я тебе прописываю. Будешь кандидатом. А мне больше ничего не надо. Прописать করতে обсидти сартон Ахшав маршет ахшатун. С вечера до 8 утра. Тас машина. А ты такой ахшав, там моя работа. Сай мазы пейзагу сай. Мадан бастан юхадон. Зимай чигалав. Бахрам уже харынжа хурфер кушин кушин. У сыгъдӕгзӕрдӕ. Мӕн Хуыцау куыд сарӕзта, афтӕ у. Сыгъдӕгзӕрдӕ, ӕмгаруарзон, цардуарзон, цардмӕ бӕллӕг, сценӕмӕ бӕллӕг ахӕм адӕймаг у. Мӕ мадӕн нӕй фӕддӕсовиста пенсионер систа. Мӕ цы мӕхӕдӕг ӕххуыс кодтон уырдыгӕй. Цӕмӕй йӕ размӕ ӕвӕрд хӕс сӕххӕст уа, уый тыххӕй-иу алы мадзӕлтты ӕрхъуыды кодта. Суанг ма-иу йӕхиуыл хахуыртӕ ӕрмысыд ӕмӕ-иу хъуыддаг йӕ гаччы сбадт. Уӕддӕр цы бакӕнон, зӕгъын, мӕ иу лӕджы федтон, военный парторг уыди дӕр. Ӕхсӕвы хъуыды кӕн, мӕнӕ райсомӕ парторгмӕ бацыдтӕн. Если да машина качать скрутит. Потом что успокоиться, они такие. Я даже не знаю, какой я нации. Маленького подобрал. Мазате твой сын уедет. Мадам приходила там, басы сылгоймаг уыди, зекы хицау. Мӕн йӕ хъус дӕр сасыдта, йӕ зӕрдӕмӕ арсы тахӕнӕг йӕхӕм никӕуыл. Мӕн уыд иу участок радтой Маяковский театры ныхмӕ мидӕгӕй, Большой двор. Мӕ сырдӕгыл бастой домконтӕ Чи мӕ барӕй не хаста, чи бирӕ Моем фӕцардтӕ, цалынмӕ ахуыр кодтай, уӕдмӕ йӕм цардтӕ. Да, вот и просто дара шесть комнат уыди. На втором этаже. Мӕ дӕ рӕстӕджы чи ахуыр кодта, уыдонӕй дӕ фӕрсын. Суанов, Иваев, Бекмурзов. Я в студии, ГИТИС ахуыр кодтой. А я в Шухинском учился. Иу рӕстӕг. Уыди 150 человек на одно место. Уалынмӕ дӕр рабон показ бывает. Ма первый курс на органическое молчание. Мазура на просто действие идет. На молчание. О, ма дуне идет, он худрук, там какие хор себя стал, а другим студентам раздал. Я курс там что показали курс. Наиболее одаренные студенты, кандидаты бахауттан. Уӕд ма дзы уыди Антагорская внучка. Уый дӕр нӕ бахаудта, что ты барды там было, что Махаты кусы. Казанская чызг. Уыдон скодтой студенттӕ бандана. Къамис. Ма кӕсын, кто что а почему это у вас не студент? Мазиуди Кольнов, парторг. Он поезжай к себе домой, там, эту принеси. Можно никуда не поедешь, не захавать сказать, прописано все. Мене порушили. Студент скодтой. Театрмӕ куы сыздӕхтӕ ахуыры фӕстӕ, уӕд кӕй къухтӕм ӕрбахаудтӕ? Чи дзы уыди уӕд режиссер? Хугаев. Ӕртӕ азы ӕнӕ ролӕй уыдтӕ, цы Уӕдӕ. уӕд? Три года. Что Хуыцауы дӕллӕг кодта, уарзетӕй ӕвӕрдта. Хъӕлдзӕг фыййӕуттӕ. Кӕй дзы хъазыдтӕ? Медитой. Зӕронд ӕртӕ зӕронд Бейко, Тибилы базы. Мамневи радта Уӕдӕ грим кодта, куыд вӕййы, тӕнг уыдтӕн хорз. Мӕ рацыдтӕн, в общем, тӕнг уыди. А потом наши роли давать. Цехи мы иу спектакль дыууӕ роль радта. Иу спектаклы? О. Цӕргӕсты Дзамболат ма йӕ уыцы ном фехъусгӕйӕ, Ирыстоны ирон театрдзау йӕ мидбылты ма бахуда, уый гӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ уарзон адӕймаг у алы ирон адӕймагӕн дӕр, алы ирон театрдзауӕн дӕр. Адӕмон артисттӕ нӕм бирӕ ис, фӕлӕ мӕнӕ ӕцӕг адӕмон чи у, адӕм кӕй уарзынц, уыдон бирӕ не сты, ӕмӕ уыдонӕй иу у Цӕргӕсты Дзамболат. Цӕргӕсты Дзамболат стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон культурӕмӕ, ирон театры. Ӕз ма хъуыды кӕн стайӕм азты, нӕуӕдзӕм азты репертуарӕн йӕ 90% Дзамболаты уӕхсчытыл уыдис. Ӕмӕ ирон театрӕн цас ӕхца бакуыста, уый кой нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ ирон театрмӕ Дзамболаты руаджы цас театрдзаутӕ фӕзындис, иуӕй-иу сӕйрагдӕр ӕмӕ иуы тыххӕй зӕгъын, Дзамболат стыр ӕвӕрӕн кӕй бавӕрдта ирон театрмӕ. Ӕргом ма мын зӕгъ, ӕз ам дӕ фӕндонӕй дӕн, ӕви Сӕттийы фӕндонӕй? Нӕ зонын, куыд дын Куыннӕ зӕгъон? Ну, мӕ рынчын агъоммӕ сӕттӕн срӕдыдтӕн. Дӕуӕй зӕгъӕн, иунӕгӕй бадынӕн ӕвгъау у. Уый йӕ зӕрдыл бадардта, ӕндӕр мӕхӕдӕг, о, мӕ кары. Ӕз дӕуӕй бирӕ зӕронддӕр. Ды чи зоны, ӕрыгондӕр ссарай. Вӕййы азтӕй зӕронд, ӕмӕ уый диссаг нӕу. Йӕ удӕй зӕронд куы вӕййы лӕг, уӕд уымӕн ницыуал гӕнӕн ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ды удӕй зӕронд нӕма дӕ. Цавӕрфӕнды актеры афтӕ куы бафӕрсай, дӕ рольтӕй дын ахсджиагдӕр, уарзондӕр кӕцы у, зӕгъгӕ, уӕд иу актер дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, цыма мӕнӕ Хёсы роль мын ахсджиагдӕр у, уарзондӕр у, иннӕтӕ та цауддӕр сты. Ды та куыд зӕгъдзынӕ? Мӕхӕдӕг куы кӕнон мидӕгӕй, ӕхсызгон куыд дӕ роль у. Я не люблю эти классику. Играешь, ну играл. Не там правда премия, ревизора там, ну за вторую роль мне дали. Осип хъазыд ревизора. Осип, о. Не рбацам, премия лаборатория не рбацам, уже говорил, Ты чего не пришел? О, боже мой, костюм, а мама рбацам, Мӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕцы роль уыди? Мӕнӕ я Мелито. Хъӕлдзӕг фиййӕутты Мелитоны? О, дуардзӕтӕй наушнӕгтӕ. Мӕ образ уыди пианиста. Мадам, я не хочу, чтобы мой муж был пьяный. Терпел, терпел. Сыном хорошо, да я махасемыр кӕндзӕн. Хорз лӕг фесты? Бӕгъатыр ма хорз лӕг. Хорз лӕг дӕ худ? Хорз лӕг, ахӕм лӕг йӕ худ нӕ фӕлӕ йӕ сӕр дӕр ферох кӕндзӕн. Бахатыр кӕн, тагъд кӕныс, фӕлӕ ам кусыс? О, кусын дзы! Цӕмӕй дзы кусыс? Цӕмӕй куы зӕгъай, уӕд едӕй. Зӕгъ-ма, ды цӕмӕй дзы кусыс, уый? Бюройы членӕй. Ӕмӕстӕй мӕ хуры дыууӕ раны кусын. Завод авангардӕй, ам та членӕй. Исты мӕ фӕрсыс? Мӕ мады сӕндӕг хордтон, цы йӕ ракъахтон. Ай диссаг! Хицау мӕм фӕдзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы: Мӕнӕ, дам, мӕ фарсмӕ баддзынӕ, мӕ уынаффӕтӕ хӕсдзыстӕм ӕмӕ аммен кӕн. Ныр рацу рабон ӕмӕ уынаффӕтӕ хӕссынц. Хицау афтӕ зӕгъы: Ӕрыдоны зӕххыл, дам, джитъри кӕй нӕ загътам, раст нӕу. Кӕсын ӕмӕ амменгӕнӕг нӕй. Хицау смӕсты ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Амӕй фӕстӕмӕ Ӕрыдоны зӕххыл джитъри куыд зайы, афтӕ. Кӕсын ӕмӕ та амменгӕнӕг нӕй. Ӕз дӕр зӕгъын: Аммен, Хуыцау! Уыдон мын иуылдӕр худтысты мӕ мын афтӕ зӕгъын: Ӕз Афӕхъо дӕ хӕдзар ӕмӕ мӕ ауынӕд, ӕмӕ куыд ысмыстон. Чызг, дӕ хицауӕн зӕгъ, Афӕхъо зӕгъы хӕдзармӕ афардӕг, мӕхицӕн дӕр член ссарӕд. Бахатыр кӕн, дӕ ном ма мын зӕгъ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ, хорз лӕг. Мӕ иу ном Афӕхъо. Мӕнӕн та Дукки. Дукки, ме ннӕ ном Авангард. Мӕнӕн та Дундукки. Ме ннӕ ном та Член. Мӕнӕн та Лисыри. Ай, хӕстӕджытӕ куыста. Хӕстӕджытӕ, хӕстӕджытӕ. Цом-ма, фӕйнӕ дзы баназӕм Бундукки. Рауай-ма, рауай-ма. Ӕппындӕр мӕм куы нӕ фӕдзырдтаиккат, уӕддӕр Дзамбулаты тыххӕй абон мӕ хӕдзарӕй ма рацӕуон сӕрмагондӕй уый гӕнӕн нӕ уыдаид. Уымӕн ӕмӕ алкӕмӕй дӕр а зӕххыл цыдӕр фӕд баззайы, адӕмы зӕрдӕты цыдӕр цӕмӕйдӕр баззайынц. Мӕнӕ Хъалыгаты Федя куыд уыди, Уырызмӕг куыд уыди. Афтӕ абон ӕнхъӕл куыд нӕ уыдыстӕм, афтӕ Дзамболат ирон адӕмы зӕрдӕты баззайдзӕн. Бирӕ сты ма рӕсугъдӕй, аивады куыд архайа, мӕ зӕрдӕ йын уый зӕгъы, фӕлӕ адӕймаг иу хатт цыдӕр кӕнӕ рӕдийгӕ фӕкӕны мӕ йӕ афтӕмӕй базонынц, кӕнӕ та исты хорздзинад равдисы, исты хорздзинад ракӕны, ӕмӕ йӕ адӕм зӕрдиагӕй айсынц. Ӕмӕ уӕд адӕм дӕ цы ролӕй базыдтой, дӕхи номӕй дӕм куы нӕ фӕдзурынц, фӕлӕ дӕм Цола, зӕгъгӕ, куы сдзурынц. Ну, хорз роль уӕддӕр, уӕддӕр куыдӕй радтой, дӕр бирӕтӕй. Хъуамӕ Зивӕгӕн радтой, мӕ Зивӕг бацыди. Что Диналдиевӕн, Хогар Хадишвили Иналдиев не согласился. Что Плите Христофоры досконтал Рыбзарда. Мӕн Бекмурза Тигиевы. Мадам азарут сахта. Ну, хорошо попал. Бытон урухта Ӕрдӕр урухта. Во-во-во. Лактер радта. Мӕ лактер репетици дӕр скодта. Йӕхи ула афтӕ уарзта. Фӕлӕ ӕмӕ Соламы Булат куы ныффыста Гӕздӕнты музыкӕ. Мӕ уым проблемӕ как музыкант он было. Фӕлваргӕ уӕ кодта, зарын зон, ӕви стӕй уӕм слух ис ӕви нӕй, нӕ? Чеджемты Геор йӕ уыцы пьесӕ ӕфсӕрмыгӕнгӕйӕ куы рбахаста театрмӕ, ӕмӕ афтӕ куы загъта, бакӕсут-ма, кӕд уын истӕмӕн сбӕзза, уӕд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ куы бакастыстӕм, уӕд кӕсгӕ-кӕсын дӕр худӕгӕй нал фӕрӕзтой. Мӕ та-иу мӕ та-иу уӕд раныхас, мӕ та-иу уӕд радзырдтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куы рлӕууыдысты, пьесӕ ӕвӕринаг у, зӕгъгӕ, ӕвӕрынмӕ бӕззы, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, Уӕд хъуыды-хъуыды равзар-бавзар фӕкодтам ӕмӕ йӕ уӕд загътам, бафӕлварӕм Дзамболаты. Нана, мӕ зӕронд хӕлафтӕ кӕй мӕнӕ пурголлагӕн пузӕнтӕ кӕм сӕвӕрдтай? Йӕ кой дӕр ма кӕныс. Уӕртӕ тӕскъыл баппӕрстон гогзичытӕ. Ӕмӕ не слӕхъугдзысты гогзичытӕ. Ай, де дылы ныхӕстӕ. Лӕппу, Ӕмпъузӕнджын хӕлаф усгуры дарӕс нӕу. Цӕй, мӕнӕ нӕ цухъайы бынмӕ не мпъузӕнтӕм чи кӕсы? Ай, де уӕнгтӕ хӕрдмӕ куы сисай, уӕд дзы дӕ буар урс дидинджытӕ йеддӕмӕ зындзӕн. Нана, мӕнӕ ма нӕ дидинджытӕ фӕкъаддӕр Куыд сӕ фӕкъаддӕр кӕнон, ахӕм ӕндах мӕм нӕй, уӕд уӕртӕ Госӕдамӕ цӕуын хъӕумӕ кӕд уыдзӕн, уый? Тыхсгӕ бакӕ, уӕртӕ сӕ цӕхӕрадоны къӕмдзӕджытӕй фӕхӕцын кӕндзынӕ. Фӕхӕцын кӕндзынӕ, куыд, Ермаз исты зыны? Йӕ Хуыцау не знӕгты цӕстмӕ ма бафтау. Дзыкъулаймӕ уӕздан кафт скӕнон! Лӕппу, хъусыс, ӕрмӕст ӕй дӕ зӕрдыл бадар, ацы хатт ын кафгӕ-кафын цъилау зилӕн нӕй. О, нана, мӕ хӕлаф куы фӕхъус уа, уӕд-иу ӕй цӕхӕрадӕтты искӕмӕ рарвит. Ай, нана, цола хъазтмӕ Хъусыс, ма дӕ ферох уӕд! Бонтӕ цыдысты, сценӕ сценӕйы фӕдыл цыди, фӕлӕ та-иу, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди роль адӕмон, адӕмы хсӕнӕй чи райгуырдис, мӕ мӕнӕ йе мгӕртты хсӕн, йе мбӕлтты хсӕн дзырдарӕхст чи уыдис, алцӕмӕн дӕр мӕнӕ гӕрахы хуызӕн-иу чи уыдис, нӕ, ахӕм ныхас-иу ссардта. Емӕ афтӕ фыццаг стъол уӕлхъус кӕсгӕйӕ ӕмӕ роль ӕвзаргӕйӕ, уый та афтӕ цӕмӕн, уыимӕ та афтӕ цӕмӕн у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы дыууӕ куы баиу сты, Дзамболат ӕмӕ Сурен, уый иуырдыгӕй, Дзамболат иннӕрдыгӕй, чи кӕуыл фӕуӕлахиз уыдзӕн? Хъӕбысхӕстӕй нӕ, ӕндӕр цӕмӕйдӕрты нӕ, фӕлӕ дзыхарӕхстӕй. Райгуыргъохъоныл! Уӕу, мӕгуырӕг, фӕдисы цӕугӕ, дам, сӕгъы багал дӕхи скъуырдтай ма афӕлдӕхтӕ. Мих ныццавтай! Уыдон уый цас зондджын лӕджы ми кӕсы, хӕцӕнгарз номыл дӕм хъӕмпы хал дӕр ма уӕд ӕмӕ фӕдисӕтты разӕй тӕх, ӕмӕ стӕй дӕ мӕгуырмӕ куыстӕг пырхытӕ ӕрхӕсс. Ӕви, ӕви дӕ зӕрдӕмӕ нылдардтай, Иггисойы фырт, Фӕдисы цӕуын дӕм зилахары фӕзы сигнал ма кӕсӕд. Хид дзы рауадзын хъӕуы, хид ӕрмонайы фырт. Хорз хид дзы рауагътай, Тохсыхъойы фырт. Гавараны сӕртӕ разӕй фӕсте хуылыдзӕй ӕрхастай фӕстӕмӕ. Нафия! Нафия, Нафия, цы кодтай? Цъаммар! Ӕз дын мӕ хъамӕ дӕ сатау кӕндзынӕн. Кӕд? Ныртӕккӕ дӕр! Ныртӕккӕ мӕ сӕр мӕхи хъӕуы нырма. Ӕз дын дӕ куыдзы бырынчъытӕ сӕздохдзынӕн. Мӕ куыдзмӕ мын бауӕнддзынӕн, дӕр мӕхимӕ дӕр сбагъӕцдзынӕн. Сӕррайы сӕргъо дӕ бырынкъ, фӕлӕ мӕ хъамайы фӕндцӕрдӕр! Цӕргӕсты Дзамболат. Цӕргӕс. Йӕ афтӕ хонынц адӕм, ӕцӕг адӕмон артист. Уымӕн ӕмӕ йӕ адӕм куыд уарзынц, уый бирӕ актертӕ ӕмӕ хӕлӕг кӕнынц. Мӕн дӕр афтӕ куы уарзиккой, зӕгъгӕ. Солӕйы размӕ дӕр бирӕ рольтӕ ахъазыди. Фӕлӕ Солӕ куы ахъазыдис, уӕд адӕмы хсӕн баззади Солӕйӕ. Электротехникстон, очередной там работал. Ам кусгӕйӕ? Театры кусгӕйӕ ма уым дӕр куыста? Ам, ам нӕма куыстон. Ма постоянно кухонный театрмӕ. Афтӕ бабастон Худинаг каст, дынджыр лӕгмӕ куыд худон. Мадрамон хороший актер. Ну, хороший актер. Хороший актер. Цӕргӕсты Дзамболаты тыххӕй мын ӕнцон у дзурын. Уымӕн ӕмӕ уый уыди мӕнӕн мӕ фыццаг партнер. Ревизоры хъаздыстӕм, уый уыди Осипы, зыдтӕн Хлестаков. Ӕмӕ ӕрӕй раст куы зӕгъон, уӕд ӕй нӕ зыдтон, кӕимӕ фембӕлдтӕн. Ома, Цӕргӕсы Дзамболаты зыдтон, Цола фехъуыстон, уынгӕй нӕ фӕкодтон, хъыгагӕн йӕ куыд хъазыди, уый, фӕлӕ йӕ зыдтон, фӕлӕ йӕ адӕм афтӕ бирӕ уарзынц. Мӕ йемӕ рахизын сценӕмӕ у мӕнӕ бомба замедленного действия кӕй хонынц, ахӕм уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ йӕ абон фылдӕр ӕмбарын райдыдтон, сценӕйыл кӕимӕ куыстон, уыцы рӕстӕг уый мӕнӕ адӕймаджы фӕлгонц кӕнын кӕй нӕ хъуыди, фӕлӕ йӕ рӕхыстӕй дӕр адӕмы зӕрдӕ цыфӕнды куы сараза, уӕддӕр ын йӕ адӕм ныббардзысты, куыдфӕнды куы кӕна, уӕддӕр ын йӕ адӕм йӕ уарзынц ӕмӕ йын ныббардзысты. Бузныг ын дӕн уый тыххӕй мӕм. Йӕ уыди мӕнӕн мӕ фыццаг куыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг куыста интуицимӕ гӕсгӕ, стыр куырыхондзинад дӕм нӕ уыдаид, нӕ, уый уыди интуици. Ӕмӕ йӕ йӕхӕдӕг абон ӕмбарын, цӕмӕй йӕ бон уыди мӕ мӕн аууонмӕ аппӕрстаид. Йӕ иу скастӕй, йӕ иу бахудтӕй, йӕ иу фезмӕлдӕй мӕн мӕнӕ афтӕ аууонмӕ акодтаид, мӕ Хлестаков нал уыди, фӕлӕ уыдаид Осип. Алы квартирӕйы кӕм фембӕлдаиккам, уым. Ӕмӕ-иу йӕ афтӕ бакодта ӕмӕ мӕн фыццаг, фыццаг рӕнхъмӕ рауагъта размӕ, размӕ. Ёй йӕ мизансценӕтӕй бӕрӕг уыди. Йӕ афтӕ-иу мӕ фӕстӕ слӕууыд ӕмӕ-иу мемӕ афтӕ дзырдта. Ерой, зӕгъгӕ, иу санчъех размӕ скодта, уӕд мӕн хъуыди, хъуыдаид ӕрзилын, мӕ мӕ цӕсгом ӕрдӕг нал зынди. Мӕ уӕд уыдаид Осип фыццаг пъланыл, фӕлӕ-иу ӕй афтӕ скодта, зыдта йӕ ӕрыгон лӕппу мӕ размӕ рауадзын хъӕуы, зӕгъгӕ. Бирӕ стыр миниуджытӕ йӕм и, куыд адӕймаг, афтӕ. Йӕ цард фӕндаг ын иууылдӕр зонынц, уӕззау фӕндаг ын йӕ царды мидӕг, фӕлӕ куыд актеры дӕсныйадмӕ, куыд адӕмы уарзондзинад, афтӕ Цӕргӕсты Дзамболатӕн уӕлӕ ӕмбал нӕ уыд. Комедион актерыл нымадта театры уымӕн, ӕмӕ дӕхимӕ гӕсгӕ дӕр раст у уый, Никуы дӕ фӕндыди драмӕйы ахъазын? Фӕндыди Ручани Тоту, ам сыграл, хотел бы сыграть. Я бы хотел сыграть короля Лира сыграл бы. Ну, сейчас уже там надо полностью отдаваться уже. Уыйбӕрц тых. Мидӕгӕй куы нал кусат, когда в комедии играешь, уже мидӕгӕй внутрь чего у. А к этому надо готовиться, чтобы трагедию сыграть. Мидӕгӕй аппарат надо готовить. Хой баззадис дӕ хъуыдыйы? Король Лир ахъазыдаис, ныфс дӕ уыдис уӕды рӕстӕг? Дзамболат канд комедион актер нӕ уыди, фӕлӕ трагикон, драмон ӕмӕ, хъыгагӕн, тынг ӕй фӕндыдис, цӕмӕй ахъаза драматикон роль. Фӕлӕ нӕ режиссерты аххос хёй мидӕг ис, ӕмӕ йӕ уыдтой ӕрмӕстдӕр комедийы. Йӕхи та тынг фӕндыди, цӕмӕй уа алыхуызон. Дзамболатимӕ мах цалдӕр ролы иумӕ кодтам. Йе зӕгъӕм, фыдӕлты намыс Куыдзӕджы роль. Ӕмӕ йӕ Зиваев дӕр хъазыдис, стӕй Дзамболат хъазыди, стӕй та схъазыдтӕн. Мӕм Геор фӕдзырдта ӕмӕ, дам, ӕй ды дӕр райдай архайын. Мӕ Дзамболат бакасти фӕрсӕрдыгӕй ӕмӕ стӕй иу афон афтӕ давай, ды йӕ ахъаз абон. Мӕ зоны устозул сыстадтӕн ӕмӕ дам, ахъаз, ахъаз. Мӕ куы ахъазыдтӕн, уӕд мын афтӕ, йе нӕрӕй ды хъаз. Ӕмӕ йӕ йӕ сыгъдӕг зӕрдӕй загъта, ӕрыгон артисттӕ уымӕ, дам, уадз мӕ хъаза. Йе рдыккаг хатт Солайы чындзӕхсӕв уӕд уже ахъазыди Сола ӕмӕ адӕмы уарзондзинад. Ӕмӕ дыккаг хай, Солайы чындзӕхсӕв, уӕд уым уыдыстӕм дыууӕйӕ. Ӕз ӕмӕ Дзамболат. Уыимӕ репетици кодтам, стӕй премьерӕ куы уыдис, уӕд Дзамболат афтӕ, ды дам ӕй ахъаз. Уый бирӕ артисттӕ афтӕ нӕ бакодтаиккой. Ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр афтӕ нӕ бакодтаин. Фӕлӕ уый афтӕ, ды дам ӕй ахъаз, ды дам ӕрыгон дӕ ӕмӕ дам дӕуӕн дӕ актерон цард нырма разы ис. Ӕз дам цы кодтон, уый дам скодтон, ӕмӕ дам архай. Йемӕ мын ахӕм ӕхсызгон уыдис, ахӕм ӕхсызгон. Режиссертӕй та кӕимӕ дын уыди ӕнцондӕр кусӕн? Цал ӕмӕ цал режиссеры уыдысты, цал ӕмӕ цалимӕ куыстай? Мӕ уыдонӕй дын Цихиев. Цихиевимӕ дын уыдис ӕнцондӕр кусын? Уӕд цӕмӕн? Ӕмӕ иууылдӕр Хугаевӕй куы ппӕлынц актертӕ. Бритаева. Бритаева. Фӕлӕ дын Цихиевимӕ та ӕнцондӕр уыди зӕгъынмӕ хъавыс? Бритаева усы уже Илья тетрадь. У него все было расписано. Мои ӕвӕрдта Я бабушка Иликъойы Ларион. Ӕмӕ цыларӕмӕ куы рлӕвӕрдта, стонгалазы баба, то ты мне на вдохах, выдохах играть. Фӕтарстин. Такая мама, мама не гуцерта. Куыста йӕм Йосы пьесӕйы? Да, я Дурико играл. Да. Дзамболатимӕ базонгӕ дӕн иу 1973 азы. Фӕзӕджы ӕрбацыдтӕн театрмӕ, райстой мӕ кусынмӕ. Ӕмӕ иу кабинетмӕ бауадтӕн ӕмӕ кӕсын, мӕ дзы цалдӕр лӕппуйы бадынц. Ӕмӕ уыдонӕй иу уыдис Дзамболат. Хӕрзконд, рӕсугъд, къӕбӕлдзыгсӕр, худӕндзаст ӕмӕ йыл уыди диссаджы хӕдон, сау хӕдон ӕмӕ йыл уырысы стъӕлфытӕ, бабочкӕ ӕмӕ сау велюры костюм. Диссаджы хӕрзаив уыдис. Уый фӕстӕ рӕстӕг цыдис, ӕмӕ йын радтой иу спектаклы Беккуызарты Уарзетӕй ӕвӕрдта хъӕлдзӕг фыййӕуттӕ, зӕронд лӕджы фӕлгонц. Ӕз дӕр кастӕн репетицитӕм, стӕй спектакль куы сцӕттӕ ис, ӕмӕ Дзамболат куы рацыдис, уыцы сурӕты зӕронд лӕджы, уӕд ӕй нал базыдтон. Ахӕм диссаг мӕм фӕкастис ӕмӕ мӕ ахӕм диссаджы хъӕздыг фӕлгонц куыд скодта йӕ рацыдӕй дӕр, йӕ ныхасы хъӕдӕй дӕр, йӕ алы фезмӕлд дӕр, йӕ цӕсгом дӕр. Уый стыр диссаг уыдис. Ӕмӕ йыл актертӕ дӕр бирӕ чи бакуыста театр, уыдон дӕр дис кодтой. Уӕдӕй нырмӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Дзамболатимӕ ахъазыдыстӕм иу аст фӕлгонцӕй фылдӕр иумӕ. Кӕм уарзӕттӕ, кӕм сыхӕгтӕ, алыхуызон фӕлгонцтӕ. Дзамболат куыд адӕймаг, афтӕ мӕнӕ актерӕн цы мбӕлы, уыцы миниуджытӕ йӕм ис. У ӕууӕндаг, зӕрдӕхӕлар, ӕмгарджын, кӕцы адӕймагимӕ разведкӕ ацӕуын исӕг ӕмӕ дӕ нӕ ауӕй кӕндзӕн. Йӕ зӕрдӕхӕлардзинады тыххӕй иу цау ӕрхӕсдзынӕн, уӕд нырма ӕрыгон актер уыдтӕн ӕмӕ мын уыйбӕрц куысттӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ Беккуызарты Уарзетӕ ӕвӕрдта спектакль ӕнӕус лӕгтӕ. Дзамболатӕн дзы уыдис дзӕбӕх роль арахъсӕгӕ. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ацы роль иумӕ куы бакусиккам. Ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ аразгӕ цы у. Ӕмӕ уӕд уарзджытӕ балӕгъстӕ кодта ӕмӕ мӕ йӕхицӕн дублер скодта. Къуыри фӕстӕ премьерӕ уазӕгӕ, уӕд мын афтӕ зӕгъы: Уарзетӕ дӕ тагъд нӕма рауадздзӕн, фӕлӕ ӕз арынчын уыдзынӕн ӕмӕ премьерӕ дӕ ахъаздзынӕ. Уый фӕстӕ исты уыдзӕнис. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр къӕдзыгӕй сӕвӕрӕм арынчын ис. Ӕмӕ ӕз премьерӕмӕ рацыдтӕн ӕмӕ мӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, режиссертӕ дӕр федтой Ӕмӕ мӕ хъуыддаг дарддӕр ацыдис. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мын Дзамболат йӕ уыцы миниуӕгӕй фӕндаг байгом кодта сценӕмӕ. Тынг фӕлмӕнзӕрдӕ, хъӕрмуд ӕмӕ Мӕнӕ ирон адӕммӕ ныхасы куыд баззадис адӕмуарзон адӕймаг, ахӕм. Дзамболат йӕ миддуне куыд у, йӕ цард афтӕ куы рауадаид, ӕвӕццӕгӕн, уӕд уымӕй амондджындӕр, уымӕй хъӕлдзӕгдӕр, уымӕй рӕсугъддӕр адӕймаг а зӕххы къорийыл нӕ уыдаид. Фӕлӕ вӕййы царды мидӕг алыхуызон хабӕрттӕ, зӕрдӕйы фӕндиаг кӕм рауайы. Йӕ царды мидӕг бынтон лӕгъз нӕ ацыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕй цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, фӕлӕ уый хыгъд йӕ миддуне нӕ аивта. Уӕддӕр уый ахӕм цӕстуарзон, фӕлмӕн хистӕр сценӕйыл у тынг хорз, партнерыл чи ауды, ахӕм ӕмбал. Амонгӕ дӕр дын бакӕндзӕн, зӕгъгӕ дӕр дын кӕндзӕн, цы йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый. Цӕмӕн? Фыццаджыдӕр уымӕн ӕмӕ стӕй дыккаджыдӕр ӕмӕ ӕртыккаджыдӕр нуазгӕ кӕн. Ныффыс ма йӕ. Стӕй ма йӕ машинӕйы сбады. Ацӕуы мӕ мӕйгӕйттӕ кӕм вӕййы, уый бӕрӕг нӕй. Хӕдзармӕ йӕ хъус нал дары. Мӕнмӕ дӕр уӕд афтӕ. Йе рмынмӕ хуыр-хуыр кӕм фехъусы, уый ӕз нӕ зонын. Зӕгъ-ма, кусгӕ цӕуылнӕ кӕныс, кусгӕ? Ой, дӕ хӕдзармӕ, фӕлӕуу! Депутат Уӕдӕ кӕм куыстай загътай? Кӕм куыстон? Уӕртӕ совхозы зоотехникӕй. Цӕмӕн ӕй ныууагътай, цӕмӕн? Цӕмӕн ныууагътон, сӕ? Мӕнӕн дӕ зӕрдыл сфос уон. Ӕндӕр ранмӕ цӕугӕ айваргӕ. Дзамболат, цӕй тыххӕй равзӕрстай актеры дӕсныйад? Цы дӕ сразӕнгард кодта? Махар черт его знает. Уыгӕтылӕй уарзтон театр де радиоспектакльтӕ. Вот слушал. Радиойы? О! Ӕмӕ уӕд партнертӕ дын кӕимӕ ӕнцондӕр уыди сценӕйы кусын? Ам сылгоймӕгтӕй Дзыгойты Аллӕ, Диана. Лӕппутӕ та Фидар ӕмӕ ну Альберт, Фидараты Альберт. Куыд партнер сценӕйы. Ацы хабар сылгоймаг Цӕргӕсов у импровизатор. Абон афтӕ хъазы, ӕмӕ дӕ макуы уӕд ныфс, цӕмӕй райсом дӕр афтӕ ахъаздзӕн. Ды ахуыр кӕныс партнертӕ, хъуамӕ уый зӕгъа нӕ. Йемӕ хъуамӕ уай ӕдзухдӕр ифтыгъд. Уымӕн ӕмӕ гыццыл де уӕнгтӕ руагътай, зӕгъгӕ, ӕрбаулӕфон ацы спектаклы мӕнӕ нӕ Цӕргӕсты Дзамболатимӕ уый гӕнӕн нӕй. Иумӕ хъаздыстӕм Зӕлийы чындзытӕн. Уыцы спектакль цыдис ӕнӕхъӕн 19 азы дӕргъы. Ӕмӕ дзы ахӕм сценӕ уыдис, ӕз та дзы астӕуккаг чындзы хъазыдтӕн Фаризӕты. Ӕмӕ мӕ хицаумӕ нӕ дзырдтон, уайсадгӕ йӕм кодтон. Мӕ афтӕ рауадис, мӕ нӕ хъуг амардис, галӕй сцавта мӕ. Ӕмӕ разгъордтон мӕ кӕсын мӕ кӕрты лӕууынц къуызыры мӕ мӕ хицау, ӕмӕ дзургӕ кӕй нӕ кодтон, уымӕ гӕсгӕ къухӕй амыдтон. Мӕ къухӕй амон, кард мӕ къухы, мӕ хъуырмӕ амон. Ӕмӕ Дзамболат куыд хъӕздыг у, Айларты Асӕхмӕты пьесӕ «Фӕззыгон дидинджытӕ». Ӕмӕ йӕ фыццаг хатт сӕвӕрдта Мерденты Марат. Рӕстӕг рацыдис, ӕмӕ Асӕхмӕт бавнӕлдта уыцы спектакль ногӕй сӕвӕрынмӕ. Ӕмӕ йын йӕ ном аивта. Ӕмӕ дзы сӕйраг сурӕттӕ сарӕзтой Цӕргӕсты Дзамболат ӕмӕ ӕз. Ӕз йемӕ бакуыстон цалдӕр спектаклы. Хъазыди мӕ сӕрыхицау дӕр, мӕ уарзон сыхаг дӕр. Ӕмӕ иу ран нын сценӕйыл ахӕм мӕ сӕрыхицау мӕнӕ Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Мӕусы лӕг». Ӕмӕ уым хъазыди мӕ сӕрыхицаумӕ Ахӕм сценӕ нын дзы уыдис. Денджызӕй ссӕуы ӕмӕ ӕз ӕм тӕргайгондӕй фӕкӕсын, сценӕйыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нӕ ахӕстдзинӕдтӕ вдыстам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ай дын мӕм сусӕгӕй ӕрбацыди фӕстӕтмӕ. Цыма мын лӕгъстӕ кӕна, ахӕм хуызӕй мӕн афтӕ. Емӕ ӕхсӕв нӕхимӕ куы нал дӕ бауадзон, уӕд иу кӕсгӕ кӕ, зӕгъгӕ. Мӕ мӕнӕн сценӕйыл мӕ куыд мӕхи дарын хъуыди, дӕр ма мӕ ферох и, мӕ мыл худӕг бахӕцыди. Мӕ мамӕ йӕхӕдӕг фӕрсы, цӕуыл дам худыс? Хъӕрӕй зрительтӕ дӕр хъуыстой афтӕмӕй. Мӕ низ кӕны, иннӕ хатт дын ӕз фенын кӕндзынӕн. Фӕлӕ Дзамболаты афтӕ ӕнцон нӕу йӕ ролӕй расайын. Ӕвӕццӕгӕн, мах куыд ӕрыгон актертӕ, уыйас фӕлтӕрджын нӕма уыдыстӕм, мӕ ӕнцондӕр уыдис фӕкъуылымпы кӕнын. Фӕлӕ цал хатты бафӕлвӕрдтон Дзамболаты, уый куыд бацӕуы йӕ ролы, афтӕ кӕронмӕ дӕр ӕй хӕццӕ кӕны. Хорз лӕг кӕмӕ вӕййы, уый та дам-ма-иу хъазтмӕ цӕмӕн фӕцӕуы? Алы бон хъазт йе хӕдзары вӕййы, йе хӕдзары вӕййы. Борис! дуары хъӕбыстӕ рабын кӕ, Везучик. Ха! Мӕнӕ дын мӕ сӕр бурдтастӕй, ӕмӕ къудыртӕ хой! Ха! Кӕд дӕм нал хъӕуы, уӕд мӕн дӕр нал хъӕуы. Мӕнӕ дын мӕ цӕстытӕ ӕмӕ цӕстхал. Кӕд дӕм нӕ хъӕуынц, уӕд мӕн дӕр нал хъӕуынц. Уый мӕ зӕрдӕйы туг къуымӕлӕн балазы, ды ма исты куы сдзурай. Иу хатт ма сыстут, иннӕ хатт ма сыстут. Кӕдмӕ, кӕдмӕ афтӕ хъусӕй хъуамӕ лӕууӕм, и? Ӕрдзур! Райдай! Дӕ маст ныууӕй кӕ! Дӕ маст ныууадз! Уӕлӕй дӕумӕ хъус, уӕд адӕймаг къуымӕл дӕр нал баразы. Зӕххы тӕккӕ иуырдӕм зил, иуырдӕм. Цард та алырдӕмты, ӕмӕ йын йӕ фӕзилӕнтӕ зонын хъӕуы. Бабӕстай? Афтӕ, афтӕ. Йӕ уыцы царды мӕнӕ дӕу хуызӕттӕ бирӕ куы уат, уӕд бӕгуыдӕр зилдзӕн алы здӕмты. Ӕз ӕй фыццаг телеуынынады федтон. Солайы чындзӕхсӕв, Солайы чындзӕхсӕв дӕр нӕ, фӕлӕ Сола. Стӕй уӕд уый фӕстӕ цард афтӕ рауадис ӕмӕ театрмӕ кусынмӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ мӕм тынг цымыдисаг кастысты. Канд Дзамболат нӕ, фӕлӕ иууылдӕр. Фӕлӕ мӕ цӕст Дзамболатыл ӕрывӕрдтон. Се ппӕтӕй хӕларзӕрдӕдӕр уыдис, хъазаг. Ӕнкъард-иу куы уыди, уӕддӕр худгӕ кӕны. Хъӕлдзӕг куы уа, уӕддӕр худгӕ кӕны. Тынг дзӕбӕх адӕймаг у. Канд хистӕртимӕ нӕ, фӕлӕ кӕстӕртимӕ дӕр афтӕ. Дзамболат у, раздӕр-иу мӕнӕ кафты рӕстӕджы чъегъре куыд уыди, ахӕм. Дӕ зӕрдӕ дын афтӕ барухс кӕндзӕн, ӕмӕ дӕ дӕ маст дӕр ферох уыдзӕн ӕмӕ дӕ хъыг дӕр дӕ ферох уыдзӕн. Ахӕм адӕймаг у. Дзамболатмӕ ма ис ахӕм миниуӕг, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр цыфӕнды ӕнкъард куы уа, цыфӕнды сагъӕсы мидӕг куы уа, уӕддӕр ӕй никуы равдисы. Гъер зӕгъӕм, худ, хъазӕн ныхӕстӕ кӕны, йодӕй зон, йӕ зӕрдӕйы маст ис, фӕлӕ йеддӕмӕ не вдисы. Уӕд мӕнӕ хистӕртӕй та, хистӕр актертӕй. Уыдонӕй искӕимӕ хъазыдтӕ искуы? Хъазыдтӕн. Это бакодтой ревизор Свистунов Букуй фӕрынчынмӕ. Мы не уыдыстӕм гастрольты Чъребен Мӕхъӕлы. Ма Свистунов уыдимӕ махинӕ грим кодтон бӕртӕ пырх. Мӕ сӕрыхъхъ ӕрнывӕрдтон уидгуытӕ, сӕ хъӕдтӕ хӕрдмӕ стонӕд солпӕ. Бацыдтӕн хапсаны встречу. Иннӕрдӕм азылди, бахуды. Афтӕ там все. Ну, я выхожу. Надо бажта. Да, откуда ну Ахӕм спектакль нӕ уыди Зӕлийы чындзтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Дзамболатӕн йӕ бон нӕ уыди рацӕуын. Мӕ мын афтӕ, хынджылӕгӕй мын загъта, мӕ бӕсты дам ма рацу. Мӕ уым та зӕронд лӕджы хъазыди. Мӕ зӕгъын, рацӕудзынӕн, зӕгъын. Ӕз дӕр ын виппайды афтӕ загътон, рацӕудзынӕн, зӕгъын. Уым, дам-иу рацыд. Актерӕй кусӕгӕй уӕвгӕ ма куыстон сценӕйыл дӕр рабочийы. Ӕмӕ уӕддӕр цӕуын хъуыди мӕ. Спектакльмӕ цӕттӕ кӕнӕм, мӕ, дам, костюмертӕ афтӕ. Цӕй цы рацӕудзынӕ, дам? Фӕлӕ зӕгъ, хынджылӕг куы нӕ рацӕугӕ, дам, дын нӕй. Мӕ афтӕ Джамботты бӕсты, Джамбот дӕр ӕй хонӕм уыд нӕхи Джамбот, Чарли Чаплин, ирон театры Чарли Чаплин у. Мӕ афтӕ йӕ бӕсты спектакль рацыдтӕн. Куыд адӕймаг, Дзамболат у тынг хорз адӕймаг. Хӕларзӕрдӕ, куы зӕгъын, йӕ зындзинад дӕр дын нӕ равдисдзӕн. Кӕд йӕ царды мидӕг иууылдӕр зындзинад у, уӕддӕр дын ӕй никуы равдисдзӕн. Уыцы хӕларзӕрдӕ, уыцы фӕлмӕнӕй, хынджылӕг дӕр афтӕ, фӕлмӕнӕй, хъазгӕ, худгӕ. Ӕз уымӕй нырма никуыма фехъуыстон, ӕмӕ мӕнӕ тызмӕг искӕмӕй зӕгъа, йе взӕр искӕмӕй зӕгъа. Репетици куы кодтам йе спектаклы, уыйас арӕх йемӕ не мбӕлдтӕн, фӕлӕ куы сӕмбӕлдтӕн, Кокойты Андрей вӕрдта хъодыгонд зӕд. Ӕмӕ фыццаг спектакль куы уыдис, уӕд дзы Дзамболат дӕр хъазыдис. Ӕмӕ ӕз дӕр хъазыдтӕн туркаджы, уый дӕр туркаджы хъазыди. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ацы роль дам ӕз хорз скодтон, ӕмӕ дам ӕй ды мӕнӕй дӕлдӕр куыннӕ скӕнай, афтӕ. Ӕмӕ зӕгъын, Дзамболат, ӕз дӕу йас нӕ хӕцдзынӕн, фӕлӕ дам, фӕлӕ зӕгъын, бацархайдзынӕн, зӕгъын. Ды дам заманхъуйлаг дӕ, ды сараздзынӕ дам ӕй искӕдӕм ӕй. Тынг хорз адӕймаг у, мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, бирӕ азты ма нӕ куыд хъӕлдзӕг кӕна. Ӕмӕ ӕртӕккӕ кӕд сценӕмӕ уыйас арӕх нӕ цӕуы, уӕддӕр ыл нӕ зӕрдӕ зӕгъы, ахӕм адӕймаг ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр кӕй зонынц, уым мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ низ уа фыццаджыдӕр. Хуыцау ын бирӕ азты раттӕд ӕмӕ ма нын йӕ дӕсныдзинад махӕн дӕр куыд ӕвдиса, уыцы амонд нӕ уӕд. Ирон афтӕ куы зӕгъон, уӕд чи зоны афтӕ рауайы, ӕмӕ мӕнӕ мӕхицӕй ӕппӕлын. Фӕлӕ ирон театры сӕрӕй къӕхты бынмӕ зонын алы спектаклы дӕр. Мадонӕй фӕзӕмрӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, зӕгъӕм, Сола. Сола ирон театры фӕхаста хасы спектаклӕй фонджымӕ ссӕдз азы мӕнӕ де ккой уаргъ куыд фӕхӕссай, афтӕ. Ме мсыдысты адӕм мӕ уарзтой. Тынг курдиатджын адӕймаг. Куыд ирон театры, куыд ирон спектаклы фидауы, цыфӕнды роль дӕр ын куы нӕ радтай, уӕддӕр ӕй хъазы рӕсугъд, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, адӕмы хабӕрттӕ кӕны, кӕддӕриддӕр, кӕдфӕнды дӕр. Берыныс куыд театр зӕгъы, афтӕ тынг арӕх фӕцӕуын байдайын театрмӕ, мӕ фӕзӕгъын, уырдӕм куы бацӕуин, Цоладзы хъазы, Цолайы роль та схъазы, мӕ фениккам. Афтӕ адӕмӕн у тынг уарзон артист. Ӕр иннӕтӕй дӕр мын фӕзылдысты мӕнӕ Суреммӕ куы бакӕсай, Суреммӕ, ӕрмӕнӕ гыццылӕттӕ рӕстӕдӕр сӕвынц бонӕй-бон рыгондӕр нӕ кӕны лӕг, фӕлӕ йӕм куы бакастаис, красавица, сцена альфидауы, уӕд ӕмӕ рӕсугъддӕр сыхуызӕн лӕгмӕ бакастаид лӕг. Дзамболат, еныр алы театры дӕр ис ахӕм уат, зӕгъон, кулисты чъылдыммӕ нӕ, Брехаловкӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм. Сымахӕн та уӕ Брехаловкӕмӕ мӕ гӕсгӕ театры акомкоммӕ цы дыууӕ бандоны уыдысты, кӕддӕр ӕрдӕр сты, уым бадут. Сӕ хабӕрттӕ кӕнынц. Ӕмӕ иу арӕх дӕу дӕр федтон се хсӕн. Ну, постоянно лишь бы в театр быстрее попасть. Кӕй астӕу бадын дӕ-иу фӕндыди, уыдоны цур ка бадин, зӕгъгӕ? Уырызмӕг. Хурымты? О, мӕ мед. Котик бирӕгъ. Бирӕгътӕ. Уӕд цӕмӕн? Ма Уырызмӕг вообще для меня был. Котик дӕр афтӕ. Бирӕ сӕ уарзтон. Федя. Дзамболат, ӕмӕ уӕд сылгоймаг актертӕй та хистӕртӕй кӕд рацыдтӕ, кӕимӕ рацыдтӕ сценӕйы? Бертаимӕ. Икъаты Бертаимӕ? Цолай. Йӕ ныр арӕхдӕр кӕй мысыс? Чи нал и уыцы актертӕй? Се ппӕты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ... Се ппӕт дӕр, арӕхдӕр. Бӕби. Калоты Бӕби? О. Искуы куыстат иумӕ иу спектаклы? Иу скодта, туристты провожать кодта, уӕлӕ хохы. Ӕмӕ йын скодта. Экскурсовод дӕр уыди? О, о, кӕм театр, кӕм нӕ театры уе хсӕн уыдон иууылдӕр къухӕй быдысты иууылдӕр, все. Театры реквизит? О, Ехс, стӕй ма цы? Ехс, агайдта, ацыди. О, иу хатт мын Мӕскуымӕ цыдтӕн ӕрчъитӕ бахуыдта, ахӕм ӕрчъитӕ. Мастер фӕсалдӕр мӕ цӕмӕн хатт мӕ скодтон Мӕскуыйы. Мӕ фӕстӕ рацу продажа, это не продажа, это уникальный. Ладно, иу хатт можно давай. Возьмем бархат туфли-то, импорты и эти ботинки. Мам бархат Костюмтӕ иу дыууӕ цыди аргъуцтӕ, бархатон. Не знаешь. Мӕн-иу бар бацыд порцийы костюм. Мӕ мӕгуыр иу хатт скодта не федтон, афтӕ сӕвӕрдта. Там иу хӕдон та игӕрхуыз хӕдон, мах дӕр фервӕзтӕн. Мӕ меня, меня, зӕрдӕ бадӕн. Федяйӕн. Арӕх ӕрымысыс, уыдонимӕ цы хъӕлдзӕг бонтӕ арвыстай? Да, уӕд-иу хас кодтой, ну, добрые слова, атмосфера другая была. Фыццаг хатт та театрмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд Хуыгаты Сурӕйы нывӕрдта цыдӕр спектакльтӕ кӕй зӕгъдзынӕн чындз-цӕра. Мӕн та уӕд уырдӕм бакодтой, хъазын дам дзы хъӕуы. Мӕ дзабыртӕ раластон, кроссовкӕ, цыдӕр кроссовкӕтӕ мыл сӕ раластон ӕмӕ сӕ сӕвӕрдтон иу кӕмдӕр. Мӕ дын кӕсынмӕ Дзамболат ӕрбахызти мӕ йӕ уӕлӕ мӕ кроссовкӕты хуызӕн. Мӕнӕ дзӕбӕх зӕгъын, вкус зӕгъын ын и, нӕ, мӕхимидӕг хъуыды кӕн. Зӕгъын дын адон кӕм уыдысты, дам. Ӕртӕ сӕ уым ссардтон. Базиу мӕ дзабыртӕ Базиу мӕ зӕгъ, афтӕ хъалтон адон дам мӕнӕ сты, зӕгъгӕ. Мӕ фсӕрмгӕнгӕ Дзамболат мӕн сты размӕ. Ер дӕуӕн дӕ цард дӕхи фӕндиаг ацыдис. Кӕстӕртӕ дын ис? Авд. Авд кӕстӕры дын ис. Дын цӕринаг уӕн. Спектакль Солайы дӕ разы Суренимӕ кӕддӕриддӕр быцӕу кодтат. Спектакль царды дӕ уе хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ и? Ам Сурен лӕг дӕр дӕ, театр лӕгӕй. Что сценӕй дӕр. Ӕнцон у йемӕ кусын сценӕйы? Он дает, он не пустой бывает. Ер зӕгъӕм, спектаклы рацыдтӕ. Ӕмӕ репликӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс мӕ дын ӕй нӕ дӕтты дӕ партнер. От дӕ бон цы у дарддӕр? Откручиваются. Откручиваешься сам. Мӕ дын иу ахӕм цаутӕ арӕх уыдис партнертимӕ. Уыди? Иуӕй хатт дӕр ферох Диана Она всегда выручала. Ага, да. Черчесты Диана. О, Сценӕмӕ фыццаг хатт Дзамболатимӕ куы рахызтӕн, уӕд мӕхи тынг амондджын хуыдтон. Ома ахӕм актерты раз, режиссертӕ гыццыл чызгӕй хъуыды кодтон спектакльтӕм, йӕ риу куы ссыдыстӕм мӕнӕ мӕ мадимӕ дӕр, мӕхиуӕттимӕ театрмӕ, уӕд Соламӕ дӕр куыннӕ бакастӕн, Солайы чындзыхсӕв. Ӕмӕ мӕм уӕд кастис, уыдон сты уӕларвон адӕм зӕххыл цыма цӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц ӕмӕ сценӕмӕ куы рацыдтӕн, уӕд цыдӕр ӕнахуыр мӕхи ӕнкъардтон, уӕндгӕ дӕр нӕ кодтон фыццаг рӕстӕджыты дзурын. Ныфс бауадзы кӕстӕры ӕмӕ мӕнӕ цыма йе мсӕр, йе мхуызон у, афтӕ. Ӕмӕ мын уӕд фенцондӕр ис. Нал дзы тарстӕн, цыбыр дзырдӕй. Ӕртӕккӕ нӕ спектакль нал цӕуы, бирӕ рӕстӕгӕй фӕхъазыдыстӕм, фӕлӕ мӕ ныфс ис ӕмӕ ма кӕй фембӕлдзыстӕм сценӕйыл, ӕмӕ Дзамболатимӕ ма рӕсугъд сурӕттӕ куыд сараздзыстӕм, уый мӕ фӕнды ӕмӕ ӕууӕндын ууыл. Спектакльтӕй адӕмы хсӕнмӕ рахизы зарджытӕ, адӕмы хсӕнмӕ цыдӕр репликӕтӕ дӕр рахизынц. Пашайы фӕндонӕй цал репликӕйы рахызтис адӕмы, адӕм дзы пайда кӕнынц. Йӕ ныр дӕ арӕзт сурӕттӕй цавӕр репликӕ рацыдис? Хъуыды йӕ кӕныс? Дӕ бон ӕй ӕрхъуыды кӕнын у? Мон, Гаси, зиан рухсаг кӕм А, зиан рухсаг уӕд, зӕгъгӕ, кӕм загътай, уый? О, ды бацӕуын. Кӕм та ныффӕстиат? Зиан рухсагӕт! Ӕрӕмӕ! Цӕй зианы кой кӕныс? Уӕдӕй циу? Фидауӕг дӕр митын, фидауӕг! Фидауӕг, я! Йӕ мӕнӕ Уастырджи фӕндараст фӕкӕнӕд! Хантӕрӕджы сӕвӕрдтам спектакль Солана, Солайы чындзӕхсӕв. Ӕмӕ йыл уӕд рӕстӕг режиссер уыди Бекъойты Розӕ. Гӕздӕнты Булатӕн ныффыста музыкӕ, Цӕргӕсты Дзамболат сӕ хъазти, Хуыгаты Сурен, Бирӕгъты Къоста. Бирӕ, бирӕ, бирӕ тыхджын фӕсивӕд, нӕ? Медойты Светланӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ мах райстам ӕмӕ райдыдтам кусын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уыдыстӕм ахӕм йодонӕн сӕ номӕй ахст. Не уӕнгтӕ нӕ бон кӕронмӕ суӕгъд кӕнын нӕ уыд. Фӕлӕ алы репетицимӕ дӕр-иу Цӕргӕсты Дзамболат ӕрбацыди. Мӕ-иу залы сбадти, мӕнӕ куыд вӕййы, адӕймаг хӕлар цӕстӕй куы кӕса. йӕ ӕрыгон фӕлтӕрмӕ, абон ын йӕ ном чи хъуамӕ райса ӕмӕ йын йӕ тырыса дарддӕр чи хӕсса, уӕд адӕймагӕн ӕхсызгон у. Хӕлӕгдзинад ӕм, аивады хӕлӕгдзинад ӕм нӕ уыд. Цӕстуарзон у, цӕстуарзон тынг. Геор йӕхӕдӕг уыди дзырдарӕхст лӕппу, ирон ныхас бӕлвырд чи зыдта ӕмӕ йын аргъ чи кодта, ахӕм лӕппу. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый хорз ӕнкъарӕн у. Адӕймаг куы хъуыды кӕна, цы сфӕлдыста, уый кӕцырдӕм арӕзт ӕрцӕудзӕн, ма фӕрӕдийой, зӕгъгӕ. Мӕ-иу нӕм ӕрбауади репетицитӕм, дзургӕ кӕд ницы кодта, уӕддӕр мӕ-иу абадти репетициты. Йӕ ныр афтӕ зӕгъон, мӕнӕ Хъарсы фидар басастам, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъын мӕ бон нӕу. Уымӕн ӕмӕ уыдис адӕмон комеди. Ӕмӕ ирон адӕм та дзырдарӕхст уыдысты кӕддӕриддӕр. Ӕмӕ дзырдарӕхст уӕвгӕйӕ комеди куы райгуыры ӕмӕ ныхас куы сымбӕлы мысаныл, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыдӕтты йедтӕ абон хъуыдыйаг сты. Абон ахуыргонд адӕм дӕр куыд дзурынц, абон скъолаты дӕр куыдӕй дзурынц, хуымӕтӕг ирон ӕвзаг ӕнцонӕй кӕй зӕгъай, ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы бирӕ нал и. Дзамболатӕн абон адӕм арфӕгӕнӕг сты, адӕм ӕй бауарзтой, уӕлдай зӕрдӕбынӕй айстой уыцы куыст. Ӕмӕ уалынмӕ-уалынмӕ, цалынмӕ йӕ фыццаг хай цыди, уӕдмӕ Геор ныхъхъуыды кодта ӕмӕ ма йын йӕ дыккаг хай дӕр ныффыста. Ӕмӕ уыцы дыккаг хай дӕр дыууӕ лӕппуйы, дыууӕ актеры, иу иуырдыгӕй, иннӕ иу донӕн йӕ фаллаг фарс, иннӕ та ацы фарс, афтӕмӕй та Суренимӕ баиу сты, уый фсадимӕ ӕмӕ мӕн дӕр йӕхи фсӕдтӕ куыннӕ уыди, уӕдӕ. Нӕ еумӕ гӕсгӕ абон кӕд нал цӕуы Цола, цалдӕр хатти фӕстӕмӕ сног кодтой, ӕндӕр актертӕ дӕр ӕй ахъазыдысты, уӕддӕр Дзамболат баззайдзӕнис ирон адӕмы зӕрдӕйы ӕцӕгӕйдӕр Цолайӕ. Йӕ миддуне нӕ райхӕлдта Дзамболат. Дзухдӕр йӕхимӕ хъусгӕ уыди. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, йе абоны цӕстӕй акӕсгӕйӕ йӕ алы фарс ахъазид ма иу ахӕм роль, саразӕг куы уаид, ахӕм пьесӕ ныффыссӕг куы уаид, уӕд. Фӕлӕ ма акӕсӕм нӕ алы фарс абон. Ирон театр тынг фӕмӕгуыр и. Тынг фӕмӕгуыр и, уымӕн ӕмӕ цы вӕрӕм, уыдон знон, ӕндӕрӕбон бирӕ азты размӕ кӕй ныффыстой, уыдоны вӕрӕм. Ногӕй абон ног царды, абоны царды, абоны царды дӕр ӕнӕ бахудгӕ, ӕнӕ скӕугӕ нӕй. Фӕлӕ йӕ къух чи рбадаргъ кӕндзӕнис ирон театрмӕ мӕ чи зӕгъдзӕнис, мӕнӕ ма еумӕ ркӕсут, зӕгъгӕ, кӕд уын истӕмӕн сбӕззид, ахӕм адӕймӕгтӕ, хъыгагӕн, абон ирон театры алы фарс нал ис. Сывӕрдтам, ис нӕм Шекспир нӕм хорз ӕвӕрд цӕуы. Фӕсивӕд гайтма Шекспиры хъазынц, ахуыр кӕнынц уыцы хъуыддӕгтыл. Фӕлӕ мах ирон театр хуыйнӕм. Хъуамӕ нӕм абон иумӕ дыууӕйӕ ма цӕуой, фӕлӕ нӕм цӕуой къордгӕйттӕй. Абон цы режиссертӕй театры, уыдон цы сывӕрой. Фӕндыди дӕ дӕ царды ӕндӕр дӕсныйад равзарын? Искуы-иу ахъуыды кодтай? Херны цы куыст у, зӕгъгӕ. Нӕ дзы хцайы, нӕ дзы бинонтӕ дарӕн нӕй ацы хцайӕ. Ардӕм куы фӕцыбат кодтон, я уже в сельхозе. Нормально гӕххӕтт одна пара у меня там документов. Мехфак вот. Мазан уагътон. Театрмӕ уарзондзинӕдтӕ йӕ быны ӕппӕрста. Балота. Цӕмӕн Балота? Уже дараза, уже Иугӕр куы рбахизай. О, нӕй, скучает человек. Берет. Роза говорит, вот такая актриса была. Моя хурерок, я тоже у нее учился, это Ушакова, сын речь. Мадам Лермонтов стал, Бог все знал. И красоту, и козу, а счастья не дал. А ее брали в театр в Москве, Маяковский театр, да. Мӕ схӕццӕ ардӕм бӕсе. Дзамболат, ӕрмӕ ахъаз ис? А, мӕнӕ Хуыгайы пьесӕмӕ ахъазин. Ну, я играл когда Цавӕр пьесӕ? Райсосе. Цавӕр? Райсосе. Райсосе? Мӕ дзы кӕй сурӕт арӕзтай уым, Райсосейы? Главный зудтӕн. А, Сосейы ды уыдтӕ? Тынг хъӕлдзӕг спектакль у, дзӕбӕх зарджытӕ, мӕнӕ артист тынг дзӕбӕх Цӕргӕсты Дзамболат тынг дзӕбӕх артист у, тынг дзӕбӕх хъазы. Мӕнӕ цард куыд царды мидӕг куыд вӕййы, афтӕ. Ацы царды мидӕг тынг зын у йе хъӕлдзӕгдзинад хъӕуы мӕ. Цы спектакльмӕ куы кӕсай, уӕд зӕрдӕ райы. Тынг мӕ фӕндыдаид, мӕ ӕндӕр спектакль дӕр ма йӕ куы федтаиккам. Тынг дзӕбӕх хъазы мӕ бӕргӕ, бӕргӕ куы уаид. Абон театры цы ног фӕлтӕр кусы, уыдон та дӕм куыд кӕсынц? Равдыстон иуӕй дӕр тахтӕ лӕппутӕй, ну чи стартӕй, ну чи дӕр ис. Мӕнӕ циу къумалагыл Михаил хорз кусы, Вова. Тоже Албегов. Мӕнӕ йӕхӕдӕг Гиви, ма партан. А он требовательный. Бирӕ курдиатджын фӕсивӕдӕн ис. Театр кӕрон кӕндзӕни. Дзамболат афтӕ цӕстуарзон у, ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй алы актерӕн дӕр уа куыст. Мӕнӕ репетици рӕстӕг ӕрбацӕуы, йӕхицӕн куы нӕ вӕййы, спектакль куыст уӕддӕр ӕрбацӕуы, фӕкӕсы. Стӕй дын цӕстуарзонӕй зӕгъдзӕнис, мӕнӕ ай афтӕ куы скӕнис, уӕд хуыздӕр уаид. Стӕй ма йӕм иу миниуӕг раиртӕстон, зӕгъӕм, ну, цард цард у, мӕ адӕймагмӕ цыдӕр маст дӕр вӕййы, цыдӕр хъыджы дӕр бацӕуы, ӕмӕ йӕ куы бамбара, йӕ йӕ афтӕ скӕндзӕн йӕ цыргъзонд, йӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕй, ӕмӕ дӕ дӕ маст ферох уыдзӕн. Дӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзӕн алы хъуыддаджы дӕр. Ныфс уый стыр хъуыддаг у. Мӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр дӕр рухс кӕна нӕ театрдзауты зӕрдӕтӕ йӕ арӕхстдзинадӕй, йӕ курдиатӕй, мӕнӕ ирон театры сценӕйы. Дзамболаты мӕ зӕрдӕ зӕгъы, бирӕ сты, бирӕ сты адӕмы зӕрдӕтӕ куыд рухс кӕна, ӕмӕ бирӕ сты сценӕмӕ куыд цӕуа, Хуыцау зӕгъӕд. Дзамболатӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, бирӕ сты ма, дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй, хъӕлдзӕгӕй, рӕсугъдӕй куыд фӕцӕра. Ныртӕккӕйы царды, ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕнӕниздзинадӕй хуыздӕр ницы ис. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнӕниздзинад, йӕ цард хъӕлдзӕг куыд уа, стӕй ма кӕд йӕ зӕрдӕйы фӕлгонцтӕ скӕнын, сурӕттӕ ис, уӕд ма йын бантысӕнт. Дунейы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ цы фарны фӕтк сфидар, уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕ равзарут, зӕгъгӕ, уӕд алы адӕм дӕр равзариккой сӕ хуыздӕрты. Йе Ирыстон